Aferin, bravo Zuma. Bu tarafa geçelim böyle. Oradan çektin mi kafası gelecek. Al oradan kafası çıkacak. Elini çek. Arkada ilk koy arkada. Gel. Dur abi dur. Biraz yuvarla patlayın çek. Tamam. Tamam. Şurayı da çek. O taraf güzel. Çek gel. Güzel. Çevir. Çok iyi. Glock mu bunlar? Glock ya da tamam Glock. Ya sabit duruyor bu nokta. Glock. Şunu da açalım. Bunlara bak. Büro geldi. Süper. Bilmem. O ne ya? Tamam. Beyler hemen içeri alalım. Hadi dikkatlice. Mal neymiş?